Buka. Hop. Hop. Baik. Lolo. Alon-alon je. Oh. Kelihatan dah, Dek. Di belakang itu, jauh-jauh, berjingaan. Ayo, Ger. Wes, sorry. Di belakang itu, loh. Motor ini, motor jauh-jauh tu. Aji. Iya. Oh, iya, dia. Kayak tadi, motor ini tadi. Kasih tepuk tangan dulu untuk pegandong. Apalah arti sebuah tepuk tangan kalau tanpa saweran? Kasih tepuk tangan sekali lagi untuk Abang Aji. Le, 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 tasnya, le. Arep mangkat sekolah apa kowe ini? Satu, cek satu. Dua, dua. Joget dulu, bukan nak duet bae diurusi. Lapang, Haji, belum lah begawe. Jangan lupa yang di belakang nih. Tuh, pantes lah bawa tas duluan. Ado, saya nak bawa tas. Itu orang ganteng itu, orang sekolah dia ini. Haji, awas dirapan. Ayo, Li, rasa sisi, lusuri. Ayo Ji, tunjukkan pesonamu. Jangan, Ji, nangis, Ji. Nangis, Ji, nah. Beri tepuk tangannya sekali lagi. Ayo, Ji, atraksi. Makanan banyak. Atraksi belum. Alang lemak hidup kau ni, Ji. Beri atraksinya, Ji. Ngapo kau tu? Nyari apo? Biji kates. Siapo ngomong gilo tadi? Oh. Oh, mamaknyo Kak Joko, wajar, dak apo-apo. Nak ngecek duit. Oh, gilo, cak itu, Bu. Ada. Ibu Adel ni gigi ompong ketawa terus. Ji, Ji, Ji. Yang galak kurang ajar kau tu. Ih, dia duduk depan, eh? Tegak depan situ. Ketawa terus. Gigi ompong nah, minim tutup ibu. Nah, kan ada itu terus tak apa. Mingkem dulu. Mempacak lima ke Altiko nah, beli di warung. Aduh, capek. Nian nih. Nian. Agak aku guna marah Raden, enggak salah. Bu, sini, Bu, aku ada duit 20. Joget kita. Sebelah. Ayo. Noh. Cara lakinyo gek, Ji, kau, Ji. Oi, idak lah. CS aku sama Bapak Adel. Oh, Ganang Buyan. Mano Ganang Buyan tadi? Si botak. Ngapo? Cedera? Oh, cedera. Lincah igo kau tu, Le. Aan mano, Aan? Ayo lah. Aku belum lari, belum banyak saweran. Oleh apo dulu kau tu dapat saweran? Iya. Hah? Oleh yang di belakang ni nah. Iya ya. Ki, beli kerokok, Ki. Mano? Oi, Bek. Satu, dua. Bet, nganong, Bet. Nganong, oi, koni. Datuk, datuk tadi. Flashback zaman dulu festival. Tadi ada datuk tadi. Ada datuk tadi. Siapa itu? Datuk. Oh, datuk. Reokan kita tu. Ayo. Pelah. Coba penonton. Aku ucap salam dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang dak jawab, mogol aku doai buntu. Iya. Ya, cak 8 lancip 9 ngait. Aku ni Haji Ketip, boy. Siang malam, malam ngintip. Apa hobi ngintip kau ni? Diem-diem bae. Sudah, Jo. Gilo. Idak lah. Palaknyo cak kuro-kuro sudah. Lancip. Lato-lato kau besak. Tarik lagi, semangat. Sudah tepuk tangan, udah saweran. Salto lah dulu, cepet. Banyak lah, lah metu kedua kalau wong ini. Ngomongi wong buyang, diri dewek buyang. Ye, ye, ye. Mangkonyo, Ji, jangan galak samo kami buyan, melok buyan kau. Lemak dak, Ji? Ulangi, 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 ulangi. Ji, ulangi, Ji. Ulangi dak, ulangi dak? Ulangi dak? Emang dak peri kemanusiaan nian, eh. Wong saro sakit itu tu. Oh, dak langsung lagi itu aku. Sakit kawer, Ji, untuk urut edung. Eh, dak lah. Amel kok ke kanan ni. Aja. Dak sak balik lurus. Ya Allah. Sumpah. Mambu nian budak ilang-ilang bawa tai goceng, sumpah. Apa? Cocoknya ada perata.